Go! Tapos ulit. O, isa-isa. Bukas. Bukas. Bukas, lapag. Yan. Go. Bukas, lapag. Baka, tagal ito ha. Bukas, lapag. Okay lang yan. Tama yung ginagawa mo, Bo. Bukas, lapag. Okay? Ayan na. Bukas, lapag. Lapag muna. Lapag muna. Ayan, good. Now, do your thing. Sara muna. Dapat Ayusin mo, ayusin mo. Ayusin mo. Yan, tarado. Ha? Isa pa. Good. May isa pa dito. Ayan, ha? Dito, ayan, ha? Ayan. Ito yung isa. And go. Good. Takbo. Ready. Ayan. Whoop. Sige, okay na yan. Mabilis ang bukas yan. Good. Bukas muna. Sara. Sige. Good. Sara mo maayos. Bukas. Sara mo. Good. Ayan. Sige. Ayusin mo para Ayusin mo para hindi bumubuan. mahirapan. Yan. Whoop. Whoop. Tara. Whoop. Next. Last one. Ito. Whoop. Tama, bilis. Go. Yung technique na. Balik lang. Press lang pag. Tapos paglapag yung isa. Pag-try round to pa to, gawin natin. Huwag mo natin ilak pala pabang.